Ndasubiye kubaramutsa no kubaha kaze mwese abanywanyi bacu mwamukurikiye amakuru n'ibiganiro tuba turiko turabashikiriza ngaha kumbonesha kure yacu ya ICTV. N'umwanya w'amakuru agezweko hariko haravugwa cane ku ntambara ziriko zirabera mu gihugu ca Ukraine. Intumwa z'ibihugu vyompi zabonanye ziriko ziragirana ibiganiro, turaza kugaruka kuri ivyo biganiro ndetse tuze no kuraba ukuntu vyifashe. Turaza kugaruka kandi ku bindi bihano ruhasha bihejeje gufatirwa igihugu c'u Burusiya. Inyuma yaho twababwiye inkuru yuko igihugu c'u Burusiya caturiye indege nini kwisi igihugu ca Ukraine cari gitunze, iyo ndege ikaba yaturiwe n'abasirikare b'u Burusiya. Ivyo navyo turaza kubigaruka ko twabiteguye mu buryo bw'idonido. Amerika irasaba abanyagihugu bayo bose kuva mu gihugu c'u Burusiya bidatevye. Abamwe bakaba bavuga yuko Amerika yobifise amakuru ko hari ibitero bishobora kuba mu Burusiya. Turaza kubigaruka ko muri ano makuru vyose twabiteguye. Nimba wipfuza kurajuwa mu mbere bashikirwa n'amakuru n'ibiganiro mwene nk'ibi tuba turiko turabashikiriza, ufyonda kuri subscribe twashirako inkuru ukaba mu mbere bashikirwa nazo. Imbere yuko turaba ibiganiro biriko birahuza impande zompi, no kuvuga abarusiya ndetse n'abanya-Ukraine, intumwa zavuye muri ivyo bihugu vyompi zikaba zahuye, zikaba ziriko ziragirana ibiganiro i Belarusi. Nubwo perezida w'igihugu ca Ukraine Volodymyr Zelensky yari yavuze ko adashobora kwemera intumwa z'Uburusiya n'iz'igihugu ca Ukraine zihurira i Belarusi, ngo kuko igihugu ca Belarusi gifitanye ubushuti n'igihugu c'Uburusiya. Gutyo rero ngo hari n'ibitero bimwe bimwe bishobora kugabwa bivuye Belarusi bikagabwa ku gihugu ca Ukraine, ariko kuri ubu ngubu yaje kuva kwizima yemera ko ibiganiro bishobora kubera i Belarusi. Kuri ubu rero ku mpande zompi intumwa z'ivyo bihugu bakaba bariko baragirana ibiganiro. Turaza kubigeruka ko muri ano makuru turabe ukuntu ivyo biganiro vyifashe. Ariko ku batari bake mwagiye mukunda kutubaza bimwe muri kahise ka President Vladimir Putin. Bundi President Vladimir Putin hari amakuru yagiye amuvurwa ko atangaje cane vy'ukuntu President Vladimir Putin yavutse ibintu vyama bimuranga, harimwo uburakari ndetse harimwo no kuba ngari umuntu vy'ukuri adakunda abagore, kandi ngo birazwi ko President Vladimir Putin ari umugabo afise ukuntu ateye. Iyo avuze ijambo, iryo jambo ryiwe ngo riba ari ntabanduka. Amwe rero mu makuru tugiye kubanza kubashikiriza imbere yuko turabe ibindi, ngira tubaze turabe kuri kahise ka President Vladimir Putin ndetse turabe n'ukuntu yavutse. Bamwe bavuga ko ngo vyoba ari byo vyatumye aba uwo ari we uku, ingingo afata, ukuntu yitwara, ngo ivyo vyose vyoba vyerekana ndetse binafite n'isano ku kuntu President Vladimir Putin yavutse. Ubundi hari inkuru bamwe mushobora kuba mwaramenye canke se mutanamenye, ariko tugiye kugaruka ko itangaje cane. Hari mu ntambara ya kabiri y'isi yose niho umusirikare yasaba ikonje aje kuraba umuryango, ageze ku mutumba yavuka ko aho umuryango wiwe waba, niko guhura n'ikamyo irunzemwo ibiziga vy'abantu bimutera amakenga. Abo bantu bari bajanywe guhambwa mu binogo rusangi. Ivyakurikiye mu nyuma biratangaje kandi ni n'inkuru ibabaje cane ku kuvuka kwa President Vladimir Putin. Inyuma yaho uyo musirikare abonye iyo modokari yari irimwo ibiziga bigiye guhambwa mu binogo rusangi, amaze kuvyihweza neza niho yaca abona umukenyezi yaboneka ko yapfuye, yari yambaye kirato gisa nico yaguriye umugore wiwe. Mugabo yarabandanije muhira asanga koko umugore wiwe nawe yapfuye mu bandi, niko guca rero agenda kurondera aho babatwaye kubahamba kugira ngo bamuhe ikiziga c'umugore wiwe agihambane iteka. Ivyakurikiye ni ibiki? Bamaze kumuha umuntu wiwe niho yumva agihema gahoro gahoro, acara munyarukana kwa muganga, baramufasha uko bashoboye kose. Uyo mugore aza gutora mitende, nibwo yaje kuvyara akana akita Putin, ariwe President w'u Burusiya. Kuri uno musi President ariko aravugwa cane kwisi, President ateye ubwoba ibihugu bikomeye, President ariko arakora ibidasanzwe mu gihugu ca Ukraine. Nguyo President Vladimir Putin.
Bo banavuga ko Perezida Putin ngari umuntu adakunda abagore cyane kandi ngo ni umuntu akunda ivyubahiro kandi ashaka ubutegetsi ku kibi nikiza. Bamwe rero bavuga yuko ngo ukuntu Perezida Vladimir Putin yabayeho, ukuntu yavutse, ngo ivyo byose vyoba ari byo bituma uko mumubona uno musi ariko nyene ameze, kandi ngo ntaco ushobora guhindura. Bamwe bati uyu niwe Hitler wa kino gihe, Perezida Vladimir Putin uri kurakora ibitangaza ijya nino kwisi. Tugaruke rero ku makuru twari twababwiye. Inyuma yaho Perezida w'igihugu ca Ukraine Volodymyr Zelensky yari yavuze ko adashobora kugirana ibiganiro n'igihugu c'Uburusiya, ariko mu nyuma akaza kuhava yemera ko ibiganiro bishobora kubera Belarus. Kuri ubu turiko turavugana ibiganiro bihuza intumwa z'ibihugu vyombi, igihugu c'Uburusiya n'igihugu ca Ukraine, bariko baragirana ibiganiro biriko birabera i Belarus. Ibiganiro rero turindiriye kumenya ikiza kuvamwo. Putin we akaba yari yanagabishije ibihugu bishobora kwivanga mu ntambara n'igihugu ca Ukraine n'igihugu c'Uburusiya, ibintu bishobora kubamerera nabi cyane. Bamwe bati ibi biganiro biraza gutanga umuti w'ikibazo k'intambara ziriko ziraba hagati y'Uburusiya n'igihugu ca Ukraine. Bamwe bati nukurindira tukaraba, ariko Perezida Vladimir Putin we yari yavuze ko adashobora guhagarika intambara mu gihe abasirikare ba Ukraine bavuze ko bamanitse amaboko bakebera ko batsinzwe, kandi ivyo Perezida Putin asaba igihugu ca Ukraine vyose kikavyemera. Yandi makuru ariko aravugwa cyane nuko Amerika yasavye abanyagihugu bayo kuva mu gihugu c'Uburusiya vyihuse. Kuki Amerika yasavye abanyagihugu bayo kuva mu gihugu c'Uburusiya? Aho abanyamerika basabwa kuva mu Burusiya bidatevye indege z'urudandazwa. Tugaruke ku kuntu Amerika iriko irabisaba abanyagihugu bayo. Nkuko rero vyatangajwe, ibi bikaba vyasabwe n'umushikiranganji bwa Amerika bw'imigenderanire n'amakungu kuri w'Imana. Ni mu gihe indege zirushiriza guhagarika kuja mu Burusiya, mu gihe ibihugu vya Buraya biriko birugara ibirere vyavyo ku ndege z'Abarusiya. Ubwo bushikiranganji bukaba busaba abanyamerika gutangura kwiyungunganya, bizere ko bazotaha bafashijwe na leta ya Amerika. Ubwo bushikiranganji bukaba bwashize iryo gabisha ku rugero rwa 4 rwihaniza kugendera Uburusiya. Ambasaderi wa Amerika i Moscow akaba yasavye abanyamerika gutegekanya uko bava mu Burusiya, ivuga ko hashobora kuba ibitero i Moscow hamwe no ku rubibe rwa Ukraine. Nahageze mvuye muri Ukraine mu mujyi bita Lviv, ni nk'umujyi wa kabiri wa Ukraine. Umujyi waba uri mu mijyi muri iyi minsi yaba yibasiwe n'ingabo z'Uburusiya kuva Uburusiya bugabye ibitero ku gihugu cya Ukraine? Oya, niwo mujyi kugeza ubutekanye abantu bose bari kuganamo, ntago uri mu gace kari muri tuya duce bari kurwaniramo. Gerageza utubwire, mbere yuko mufata icyemezo cyo gufata inzira mukajya mu gihugu cya Polonye aho kugeza ubu ngubu mwahungiye, ibintu byari byifashe gute? Ese abanyarwanda mubana mu gihugu cya Ukraine bangana bate? Kugira ngo dufate icyemezo cyo gusohoka Ukraine, nuko mu ijoro ryo kuwa gatatu ahagana mu gitondo nibwo barashe. Ntabwo twigeze tubigira ibintu bikomeye kuko bari basanzwe n'ubundi barwana turuka kera, murabizi. Ahubwo bafataga agace kamwe karimo inganda wegereza, ariko nibwo Perezida ubwe yatangaje ko igihugu kigiye kurwana bitakiri mu bintu by'ibiganiro. Umunsi ukurikiyeho nibwo batangiye kurasa, no mu makuru bicamo bavuga yuko n'abaturage ubwabo bemeye gutunga imbunda bakajya kurwana. Icyo gihe nibwo twafashe umwanzuro wo kuba dushaka inzira twacamo kugira ngo tutazahura n'ibibazo. Abanyarwanda muri rusange batuye muri icyo gihugu bangana bate? Ndagereranya ubu ngubu navuga nka 74, ariko tujya kugera mu 100 kubera ko harimo abasubiye mu Rwanda mbere yuko intambara itangira. Hari abanyarwanda bashobora kuba bari muri turiya duce twibasiwe n'imirwano, cyane cyane twegereye igihugu cy'Uburusiya. Aha ndavuga nk'uduce twa Kharkiv, za Kiev n'ahandi. Bari ariko ubu ntabwo bakiriyo, bose bamaze kugera mu mujyi wa Lviv, baratekanye. Turi kugerageza gushaka ukuntu bavayo nabo, ndakeka ejo cyangwa se musibe ejo bazabashizeyo. Hanyuma gerageza utubwire uburyo murimo kugera muri icyo gihugu cya Polonye. Ese bikorwa nande? Hari uruhare leta y'u Rwanda ibifitemo kugira ngo ibe yabakura muri icyo gihugu cya Ukraine kugira ngo mugere muri Polonye? Kugeza ubu kuva mu duce buri wese abamo turifasha, tugakoresha uburyo bw'imodoka. Ubu ngubu ibiciro biba biri no hejuru, ugasanga bamwe bafite ikibazo cy'amafaranga, ariko bakayihuriza hamwe bagateranya
kugeza ubwo babonye bishyura umutaximeni, then bakagana ku mupaka wa Ukraine na Poland. Ariko no kubera ko ubwinshi bw'abantu n'ubwinshi bw'imodoka hari aho zigera bikaba ngombwa yuko muvamo mukagenda nk'urugendo rw'ibirometero na 20 n'amaguru, ni nk'amasaha nk'abiri n'iminota 30. So iyo ugeze hariya habamo gutegereza kubera abantu benshi, ariko icyiza abanyamahanga babashyira ku ruhande n'abene gihugu cya Ukraine bakajya ku ruhande ko nibo benshi, kwambuka neza urebye nta kibazo. Hanyuma leta y'u Rwanda nayo iri kudufasha kubera yuko hari abakozi babo babiri bohereje ku mupaka wa Poland, urasohoka bakahita bagufasha kugera waso ukagera nta tike utanze, ari ubuntu bakanatwitaho. Urebye tumeze neza kugeza ubu, kandi izera yuko n'abari inyuma nabo barakomeza kubitaho kubera yuko turi gukomeza kuvugana kugira ngo twebwe twabashe gutambuka, tubabwire uburyo babigenzamo na ambasade ibidufashamo. Nk'umuntu wabaye muri icyo gihugu cya Ukraine, ibyo ari byo byose urakimenyereye, umenyeranye n'abaturage b'icyo gihugu. Uburusiya bumaze gutangaza ko bugiye kugaba ibyo bitero, abaturage baho mwavuganye babyakiriye gute? Ese kuba kugeza kuri uyu munota Uburusiya butaragera ku ntego yo kuba bwafashe umujyi nka Kiev bwigaruriye igihugu bivuze iki? Mbere babanje no kuvuga yuko ingabo basubije nyuma ariko ari ukubeshya, nyuma baza gutangira kurasa, barasana n'abanya-Ukraine ariko barabiduhisha. Nyuma rero ubwo perezida yavugaga ngo bishyire hamwe bamanika amadarapo, ndabyibuka twese n'abanyamahanga twese baduhaye amadarapo, tujya mu muhanda badufata amafoto n'ibiki kugira ngo bagaragaze ko bashyize hamwe ntabwo bafite. Nyuma nibwo haje kubaho iyi n'impinduka, ubwo perezida nyine yavugaga ngo nta mpamvu yo kugira ubwoba, reka barwane. Hanyuma kugeza ubu Russia yo ntabwo irabasha gufata Kiev kubera yuko Ukraine yishyize hamwe bari kurwana, kandi bakora uko bashoboye kugira ngo uduce tumwe na tumwe batadufata, n'ubwo harimo utwo bafashe, ariko ibyo byose bakabikora hari intego bafite, kubera ko murabizi yuko ari indi ntambara igeze kubaho muri za 2014 ari itewe n'uwo perezida wari uriho. So rero niyo makosa bashaka gukosora. Muri make ni nko kubasengera kugira ngo ibyifuzo byabo bizakunde. Abanya-Ukraine benshi barimo guhunga barasa nk'abagaragaza ko ari uguhunga by'igihe gito. Kuri bo bafite icyizere cy'uko leta yabo izanesha Abarusiya bagasubira kubaho nk'uko bari basanzwe babaho. Mwebwe namwe nk'abanyamahanga mwabaga muri icyo gihugu, icyo cyizere mu gisange n'abanya-Ukraine muribaza ko muzasubira mu buzima bwanyu busanzwe ryari? Kuri twebwe nta cyizere dufite cyo kuvuga ngo twasubirayo vuba, gusa igihe kizabaho iyo ntambara irangira. Icyo cyizere cyo kirahari, kuko kugeza ubu bari kuvuga ko bashaka ibiganiro, badashaka gukomeza kurwana, kuko kuri kote zombi hari abasirikare bari gupfa. Mwibaza ko aho ngaho mu gihugu cya Pologne muzahamara igihe kingana iki, cyangwa se hari gahunda yo kubacyura mugasubira mu Rwanda? Ntacyo twibazamo cyo kuvuga ngo twamara igihe kingana gute, kuko muri pasiporo zacu bashyizeho iminsi 15. Ubwo niyo minsi 15 nyine. Bivuze ko nyuma y'iminsi 15 ubwo leta y'u Rwanda iri muri gahunda yo kuba yabacyura mu gihugu? Bari kubidufashamo kuko abayobozi turi kumwe nabo umunsi ku wundi. Freddy Mupenzi, uyobora umuryango w'Abanyarwanda batuye mu gihugu cya Ukraine, nagira ngo ngushimire cyane kubw'akanya wahaye Ijwi ry'Amerika. Natwe turabashimiye cyane kubwitange mwagize no kutuganiriza kugira ngo menye ko duhagaze.